Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. Wow. I think Capish looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga mpulogalamuyi ndi olemekezeka Bambo Bright Msaka, amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, mchigawo cha kumvuma, pa Chingereza amati Eastern Region. Honorable Msaka, tikulandireni madzulo ano. Ndathokoza kwambiri, Bwana Brian Banda, kuti mwandipasa nthawi yanu. Ayizimatha. Papita tsopano zaka 2 chichokereni mboma. Kuli bwanji ku opposition? Ku opposition nkwabwino. Ndikhulupirira kuti ife a opposition tili ndi ntchito chachikulu kugwira ntchito ya chipani chomwe chili mu opposition, chifukwa chakuti panopo zinthu sizili bwino m'Malawi muno. Ndiye ntchito ya opposition ndikuchita point out zomwe zikukanika, zomwe zikulephereka, mavuto a Malawi, ndikumva kupweteka kwawo, ndikuyesesanso kuwalangiza aboma kuti achitepo kanthu kuti Amalawi dziko lawoli azikhala mwamtendere, kumamvanso kukoma. What about those amene until today they blame your party kuti ndi imene idatibweretsera mavuto, kuti zimene tikuona lero, the aftermaths of what you left mboma? How do you, mungayankhe bwanji anthu otero? Ayi ndithu, sizoona, chifukwa chakuti mmene timayendesa dziko lino, mmene Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP chimatsogolera dziko lino, zinthu sizinali mmene zili pakali pano. Koma ngati anthu angatipange blame, chakuti mwina tinalolera kuti amene ali mboma pakali panowa anamiza Amalawi ndikuwapomboneza za ife, ndikuwauza ndi zomwe sangazichite. Mwina pamenepo tinayenera kuchilimika nthawi imene ija kuti asanamizidwe anthuwa. Koma mumadziwa kuti Mulungu amalola zinthu kuti zichitike pa chifukwa. Ndikhulupirira kuti kuyambira pano kupita chitsogolochi, Amalawi sazilolera kuti azanamizidwenso ndi munthu aliyense wandale. Azakhala tcheru kumvesera zimene akunena munthu wandale ndikuona ngati zili zotheka kapena iyayi. Inuyo mukuona ma video clip amene akutuluka masiku ano, kumabwereza zimene zimayankhulidwa nthawi imene ija ndi amene ali mboma pakali pano, zochita kuonekeratu kuti izi nzaboza, sizingachitike. Ndiyeno taphunzira tonse Amalawi kuti kupita chitsogolo tizikhala tcheru ndi anthu aboza, othyathyalika, okuthwa pakamwa. So munasiya boma lili bwino, because Tonse government imanena kunena kuti they are clearing the mess imene chipani cha boma la DPP linasiya. Pachina chilichonse Malawi muno, zinthu pano zili worse than nthawi imene timachoka mboma. Pachina chilichonse, mtengo wa mafuta ophikira ndi wokwera kuposa nthawi imene ija, shuga amene ndi wokwera kuposa nthawi imene ija, bread ndi wokwera kuposa nthawi imene ija, mchere. China chilichonse chimene amafuna munthu pa moyo wake ndichokwera kuposa nthawi imeneja. Mafuta omwe agalimotowa amapezeka pena paliponse, komanso anali pa 600 kwacha per liter. So mutati muone china chilichonse, chakudya, maphunziro, kuchipatala, kuti mupite kuchipatala lero akakuza ndikuti mukudwala chakuti chakuti, koma mankhwala tilibe, kaguleni. Nthawi yanu analipo? Analipo, nthawi yathu analipo mankhwala. Nthawi yathu muzipatala mankhwala amapezeka compared ndi lero. Nthawi yathu mafuta amapezeka. Ndikuwuzeni pano kuti period yonse ya Professor Arthur Peter Mutharika kuyambira 2014 kuzafika 2020, panalibe tsiku limene tinakhala ndi queue ya mafuta m'Malawi muno, mafuta agalimoto. Zimenezo zimene zikusonyeza kuti sizoona kuti anapeza zinthu zili zoyipa, anapeza zinthu zabwino. Anthu pano akumva kupweteka, kuwawa. Yeah, but you didn't have the challenge of Ukraine Russia war. You didn't have the challenge probably towards the end ya COVID. Atonse, they have those challenges. You didn't have those challenges. Mavuto a dziko lapansi amapezeka nthawi zonse. Palibe nthawi imene pa dziko lapansi pano sipanakhale ma challenges a dziko. Nthawi imene ija tinakhalanso ndi nyengo zovuta, mvula za mkuntho zimene zimawononga zinthu. Mukumbukira inu, bwana wanga, zimene zimachita wipe out crop yonse imene Amalawi anadzala. Tinali ndi mavuto a local and international, kunali nkhondo kunja kuno. Zonsezo zimatipanga impact. Zimafunika kuti amene muli mboma mupeze mayankho a local akudziko lanulo oti apange cushion anthu asamve kupweteka kwambiri. Inu mukumbukira kuti pamafika nthawi yoti Amalawi alibe chakudya, boma la DPP limanka naligawa chimanga m'midzi kuti Amalawi apulumuke. Ine sindikukumbukira tsiku limene a Tonse Alliance agawa chimanga m'Malawi muno. Inu mukumbukira kuti boma la DPP limagulisa fertilizer pa mtengo wabwinoko kulekana ndi pano, samadusa 20,000 kwacha fertilizer kuti ukagula commercially wekha kunsika. Pakali pano wadusa pa 70,000, ndi Mmalawi ali mabwanji chimanga kuti azidyese yekha, komanso zinthu zozadula. Pa nkhani ya fertilizer, mukanakhala kuti mudakali mboma lero, mtengo wa fertilizer ukadakhala wabwino kuposa mmene zilili pano, with the economic challenges zimene dziko lapansi likumana nawo? Economic challenges ya dziko lapansi likumana nawo, pamafunika management ndikuchitanso intervene in such a way kuti munthu wakumudzi uja asavutike. Nthawi imene timakhala ife, tinali ife mboma, sikuti mavuto kunalibe, koma timapeza njira zoyendesera economy kuti anthu azigula zinthu pa mtengo wovomerezeka, wotheka kuti anthu aja apitilire kukhala ndi moyo wawo wa masiku onse. Pakali pano angozisiya, ngakhala timati autopilot, angochisiya chilichonse chizichitika mmene chikuchitikira. Economy imafunika management. Management yake imene amakuchita na accuse kuti akuti ma figures they were being cooked. Sindikukhulupirira kuti zili choncho. Ma figures anachita manage a dziko la Malawi kupereka kwa IMF. Ndiye muzifunse kuti osachita cook ma figures iwo, tiyambire ponena kuti tilibe umboni kuti ndizoona. Ndikukhulupirira kuti Si anthu anamangidwa mdzikomo? Yes, sanapitisidwa ku court, koma nkhaniyo sinagamulidwe. Report ya commission of inquiry yonena kuti kodi anapanga ndi cook ma figures kapena iyayi sinatuluke, so sitikuziwa kuti kodi anthu anali olakwa kapena iyayi. Koma tsopano osapanga cook ma figures iwo ali ndi program ndi IMF? Alibetu, akanira kawiri. Ndiye tizifunse kuti kodi pamenepo amayendetsa bwino dziko ndi ndani? Chifukwa chipani cha DPP pa usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika chinali ndi program ndi IMF, kuvomereza IMF kuti. Amalawi mukuyendesa bwino economy yanu, muvomerezeka malingana ndi ma standards IMF ndi World Bank. Koma pano aakanira kawiri, ndiye zotsatira zake mukuziona inu. Tilibe foreign exchange Malawi muno, tili ndi mavuto oopsa Malawi muno, tikulephera kuyitanisa mafuta. Tisakhale tikunamizirana kuti o chakuti chakuti. Boma limafunika kuti liziauza anthu ake zoona. Chifukwa chani tili ndi mavuto amafuta amagalimoto? Chifukwa chani katundu akukwera? Chifukwa chakuti tilibe foreign exchange yokwanira yoti tikhoza kumapanga, kumagula, kumayitanisa katundu wakunja. Inu nthawi yanu munali nayo? Tali nayo. Mukukumbukira kuti nthawi imene tinali mboma tinafika paka 3 4 months cover ya foreign exchange. Kumbukirani zimenezo, timakhala ndi foreign exchange yokwanira yoti olo titasiya kupanga earn foreign exchange, tikhala nayo, tikugwiritsabe ntchito mpaka miyezi 3 ikubwerayo. People, anthu a mdziko muno adayenda munsewu kunena kuti atopa, sakufuna boma lanu la DPP. Are you sure 2 years down the line you can say kuti DPP was better? Musaiwale kuti anthu aja amayenda akupangidwa agitate nkhani yoti chisankho chinaberedwa. Ndikukumbuseni pamenepo zija amayenda HRDC, sindifuna kumatchula mayina. Yeah, it's a known fact. Yes, HRDC. Amayenda HRDC, sindifuna kutchula dzina la munthu. HRDC amapanga mobilize anthu kumanena kuti tidabera chisankho. Ifeyo a DPP tikuziwa kuti chisankho china sichinaberedwe, koma kunangokhala kukhala ndi nkhwinzi ndi chipani cha DPP kuti enawo alowe mboma, ndi anasapotedwa chifukwa cha kuthyathyalika ndi kunama kumene amauza Amalawi. Amalawi nkumakhulupirira kuti pakhoza kukhala magic ina yake imene sitimapanga ife, awo akhoza kubweresa. Ananenanso kuti ngati sasintha zinthu pasanathe zaka 2, ndiye kuti iwo asiya ntchito. Asinthadi zinthu, but for the worse. Sanangozisiya amene zinalili ife, asintha zinthu for the worse. Malawi pano ali pa moto, dziko lili pa mavuto. Palibe chimene mungandilozere inu bwana chimene chili bwino lero kuposa nthawi ya DPP. So Malawi What about nepotism? Anthu amanena kuti you were running a nepotistic government, mangotengana pa mtundu wanu okhaokha. Mtundu wake? I don't know, mundiuze ndi. Exactly, tsono ndiye ndikuyankhira. Chifukwa ine ndinali mbomamo kuyambira kalekale. Ndiye mtundu wake ino sindikuziwa, chifukwa ine ndi a Mutharika si a mtundu umodzi, koma ndakhala nawo boma zaka zonse akhala pa mpando. Ndikukumbukira kuti panali nduna zosiyanasiyana. Ndinene monga ku Eastern Region tinali ndi a Ralph Juma kumene kuja, okay? Tinali ndi a Botoman kumene kuja, nduna za Professor Arthur Peter Mutharika. Tinali ndi a Jappie Mhango, tinali ndi a Goodall Gondwe, tinali ndi ma ministers kuno ku Central Region. Tinali ndi a Uladi Mussa anali nduna, ndi ena osiyanasiyana. Tinali ndi nduna ku Lower Shire, a Kasaila, ndi ena ndi ena. So Professor Arthur Peter Mutharika amayesesa nkhani ya nepotism, kuonesa kuti Amalawi akukhala limodzi. Koma ndionjezere apa, boma ili ndiye lachita kuonjeza. Muone pa nduna zonse zimene zili boma pakali pano, tima example tokhatu toti apo mmodzi, apo mmodzi. The whole of Eastern Region, ngati sindikulakwisa, kuli nduna imodzi, anduna za magesi, ndi deputy minister mmodzi, kapena ndi deputy minister wina wa agriculture. Koma the whole of Eastern Region, Zomba, Machinga, Ntcheu, Balaka, Mangochi, nduna imodzi, full minister mmodzi yekha. Ndiye muyang'ane kuno ku Central Region, tinganene kuti limene ndi boma lathu? Ayi, nkuona anthutu kumalawi kuno akumanena kuti boma lawo, osati boma lathu yayi. Newspaper la ija yonena ya boma lathu ija, cholinga inafuna kuti aliyense azikhala ndi sense of belonging. Ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Azichita kuti boma ili, azichita feel kuti boma ili likuyendesa zinthu. Kulibe nduna kuno, kulibe nduna ku chigawo cha kumwera, kulibe nduna chigawo cha pakati. Proportion. Proportion kuti akhazika ambiri, kuti ife tikuganiza kuti Inu nthawi yanu sanali ambiri akumwera? Ndanena kuti proportion. Analiko ambiriko pang'ono. Akumwera. Kulekana ndi mmene kulili panopo ku Central Region. So if we had about 40% ku Southern Region, panopo ku Central Region kuno they are over 70% in terms of numbers. Tikhoza kumatchula kuti wakuti, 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 lichisamanyaza. Koma si mu cabinet yokha, chifukwa maudindo si cabinet yokha ya, chifukwa ukakhala kuti wachita appoint cabinet anthu oti mwina mwache ali district yakuti, uonesese kuti madera mwina monso ma position ena of significance, ma chief executive, ndani ndani. Ndiye muzifunse nokha kuti kodi ku ADMARC kuli ndani? Chairman ndi chief executive achokera kuti? Yeah, but you were doing the same. Inu mmachitanso zomwezo. Certainly. Zisaipe lero. Certainly not. Ndikuwuzeni bwana, everything that we did can be improved upon. What ndimene ndikulongosola pano ndi chakuti Amalawi Congress Party, a UTM ndi zipani zimene akugwirizana nazo, okay, they have taken us from the frying pan, if you can use the term, onto the fire, kuchoka muchiwaya kupita pamoto penipenipo. Tikambe nkhani ya Democratic Progressive Party, chipani chanu imene inu muli vice president. Tikumva kuti mufuna kuyimira mpando wa president ku convention. Mungatitsimikizire kuti kodi tikumva zinzoona kapena mungoyesa madzi? Inetu sindikuyesera. Simukuyesera. Nkhani iye ndiyowona, ndipo ndipeze mwayi uno kuti ndikutsimikizireni inu bwana Brian Banda, komanso makamaka ndilitsimikizire dziko la Malawi kuti inedi ndikukayima ku convention, ndikukapikisana nawo ngati mtsogoleri wa chipani cha DPP. Tsopano tikamanena kuti chipani cha DPP, ifeyo timanyadira kuti chipani chathuchi ndi chachikulu ndipo ndi champhamvu. Ndikhulupirira kuti chipani chinakhala kuti sichamphamvu, sichachikulu, bweza anthu tisakukangalika kuti tichisogolere kupita chisogolo. Tikamatero kuti chipani ichi nchachikulu ndipo ndi champhamvu, tiyambe tapanga acknowledge kuti alipo amene anagwira ntchito kuti chipani ichi chifike pamenepa. First and foremost, woyambisa chipanichi, Professor Bingu wa Mutharika, very visionary leader. Kuyambisa chipani simasewera, koma ndikuchita grow until he passed away. Mzimu wawo uwuse mumtendere. But if we didn't have Professor Arthur Peter Mutharika kuti azipereke, kupereka moyo wake wonse, kunena moja unena kuti "Peter Mutharika will never leave you," ndikutenga chipani pamene pacha, ndikuchimanganso, ndikuchikuza kuzafika pamene chili pano, sibwezi tikunena kuti tikhale ndi chilakolako choyimira chipani, chifukwa chipani chobwezi palibepo, chitatha ngati makatani, ngati mmene zatha zipani zinazi. So ine ndikupita kukapikisana nawo kuti ndiyimire chipani chimenechi chomwe chili chipani champhamvu Malawi muno, komanso chipani chimene chingabweretse chiyembekezo kwa Malawi, chifukwa ine ndikukhulupirira kuti ndi usogoleri wabwino chipani cha DPP ichi chikhoza kupanga zabwino kwa Malawi, kupitiriza pamene tinasiyira paja, kukonza mwina mmene sitimachita bwino, koma kuwonjezera mwambiri mmene Kuvomera kuti mwina simmachita bwino. Palibe boma limene limapanga bwino kali kalikonse. Pamakhala pena pake mwakhala ngati mwalakwisa, pena pake mwambiri mukupanga bwino. Ife tikuziwamo mmene timakhala sitimapanga bwinomo, ndipo ndikhulupirira kuti tizakonzamo mmenemo. Chifukwa chani mufuna kupikisana nawo? Ine ndikukhulupirira kuti dziko lino, osati ine, dziko lino landichita prepare ineyo kuti ndilitumikire ngati mtsogoleri. So sindikungofuna kuti. Ndidzakhale mtsogoleri wa chipani cha DPP. Ndikufuna ndidzapikisane nawo upresident wa dziko. Kuti si DPP yokha yayi? Iya, tisi tingosiyira pompo. Oho. A DPP woto akufuna kuti azasankhe mtsogoleri wawo yemwe azawina chisankho cha 2025. So, So dziko la Malawi lakuchita ni prepare motani? Yeah. Ineyo ndikuganiza kuti zimene zandichitikira pa moyo wanga sizangochitika chifukwa chakuti ine ndikuthekera kokha ya. Siku zachitika chifukwa choti dziko la Malawi landipangisa zimenezo. Musayiwale kuti kunja kuno kalelo kunali maphunziro aulere ku university. Ndiye ndinaphunzira nawo ndithu, kutenga kadigiri kathu ka law, mene ndimakaonjezera kadigiri kachiwiri with my effort kusogoloko. Ndatenga kale digiri yoti timalipiridwa ndi boma nthawi imeneyo. Dziko lino ndinapanga practice law zaka zambirimbiri, so ndikhulupirira kuti azinzanga, ma lawyers, majaji, chani chani, andipanga shape kukhala lawyer amene ndinazafika kuzakhala senior counsel. Ndinatumizidwa kunja ngati kazembe komwe ndinakhala zaka 9. Ndaziwa international relations, maiko amayenda bwanji kuti akhale in harmony, komanso kuti kodi dziko likhale ndi advantage over others, competitive over others, uzigwirizana ndi maiko ati kapena muzitani pa dziko lapansi kuti ukhale at an advantage. Ndiye ndinabwera kumene kuja ndikuzakhala, masiku ano tikuti SPC, chief secretary, zakanso 9, kuona kugwira ntchito Malawi muno ngati head of the public service. Tikamati public service, ndiwakuti aliyense amene amagwira ntchito mboma, khandi civil servant, khandi kuti khandi ku ADMARC, khandi ndi ku polisi, kwina ndi kwina, umakhala kuti iweyo ndi amene ukuwasogolera anthu aja. Ndiye ndimadziwa boma ili, dziko ili, mmene limayendera. Nduna sungazikhale ndi information imene, chifukwa ukakhala nduna umakhala ndi sector yako. Ukakhala minister of agriculture, upanga za ulimi, water, za madzi, energy, za magesi. Koma kukhala SPC ndiye kuti you are coordinating komanso supervising wina aliyense wogwira ntchito Malawi muno. Ndiyeno mmene mavuto amene amakumana nawo, mmene amazipangira zinthu kuti ziziyenda bwino, umakumana ndi anthu ngati ma chief surgeon ocheka anthu aja kuti operation, ndikumamva mavuto awo, kumamva. Umakumananso ndi ma engineers, ma professors aku ma university, ndikumaliziwa kuti kodi zinthu Malawi muno zikuyenda bwanji, manesi, aphunzisi, onse ogwira ntchito mboma umapanga nawo interact, ndikupanga make sure kuti ma department awo akuyenda bwino. Ndipo ndikuganiza kuti ndinayesesa nthawi imene ndinali chief secretary kuti civil service iziyenda bwino. Ndipitizanso pamenepo kuti ndinagwira ntchito mboma ngati nduna, nduna ya za malo, nduna ya za magesi, migodi ndi zachilengedwe, nduna za maphunziro, ndunanso za chilungamo. So ndikuziwanso mmene kumakhalira kundaleko, kuti kodi kuyendesa unduna kumatani. Ndiyeno ndinakhalanso vice president wa chipani chathu cha DPP, so ndikundale kumene, vice president ya Eastern Region, ndikukhalanso member of parliament. Ndiye kupatulano za upresident izo, zinthu zimene ungapange munthu pa Malawi pano ndayeserako kuchita, and zonsezo ndikukhulupirira kuti ndi dziko lino la Malawi landipasa mwayi umenewo kuti ndipange zonsezo. Ndiyeno ndi okonzeka to give back to my country what it has prepared me for. Pepani kuti ndiyankhule muchichewa pamene pandivuta. That's fine. Koma dziko lino landikonzekesa kuti ndilitumikire. Ndiye ku DPP ku bata silikubwera msanga, daily kukangana, muganizo kuti zitha bwa? Zimenezi zitha bwino. Zitha bwino? Eh. Koma nthawi ikupita. Nthawi ikupita. Ndikhulupirira kuti mpofunika kuti tilolerane, mpofunika kuti instead, mmalo moti tizipita ku khoti kumakapanga solve mavuto athu, tiyesese kupanga encourage dialogue kuti tizikambirana, tipeze yankho. Pa zinthu zomwe zikutikhala ngati zikutikanukisa. Ineno ndikuona ngati kuti chimene chimapangisa anthu kuti tikanukane ndi usogoleri wa chipani. And ndikhulupirira kuti one, tipange respect constitution yathu. Constitution yathu imanena kuti tizipanga chisankho cha mtsogoleri zaka 5 zilizonse. And wina amene anganene kuti tipange chisankho msanga akufuna tiphwanye constitution ichi. So masankho a utsogoleri akuyenera kuchitika liti, chaka chiti? 2023. Okay, chaka chamawa. Chaka chamawa. And Not 2024? No, 2023. Yeah. So tikazasankha mtsogoleri, azakhala ndi nthawi yokwanira kuti nayenso azapanga kampeni pa Malawi pano kuti azathe kutenga upresident wa dziko lino. So pano ndikuonanso kuti kukambirana pakati pa atsogoleri nkofunika. Ndiyeno tipange foster that dialogue among us leaders. Tiyesese kuchosa ku khoti zonse zimene zili ku khotiko, chifukwa zotheka kuzikonza muchipani mwathumu. Muchipani mwathumu muli anthu timene tingatchule kuti mitondo yoti ikhoza kupanga solve zimene zikuchitikazi. So tingopempha kuti samati zinthu zikavuta tathamangira ku khoti chiwenewene, tizithamangira ku khoti, tizipita ku khoti ngati talephera kuyankhulana patoka. So pofunika kuti tiziyankhulana kuti pofika ku convention tizakhale tili chipani chimodzi, potuluka kumene kuja makamaka tizakhalenso tili chipani chimodzi. Tichite break pang'ono, tibweranso ndinu posachedwapa. Zikomo kwambiri. Ngati mwango tipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndili ndi the Honorable Bright Msaka, Vice President Eastern wa chipani cha Democratic Progressive. Monga mwamvera, iwowo anakhalapo nduna, SPC komanso kazembe wa dziko lino kumayiko akunja. Tichite break pang'ono, tibweranso posachedwapa. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink. Burnt orange. Okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Tikulandireni ku gawo lachiwiri komanso lomaliza la programu yathu ya Times Exclusive. Madzulo ano tili ndi Vice President a chipani cha Democratic Progressive mchigawo chakumvuma, olemekezeka bambo Bright Msaka. Tikulandireni kachiwirinso, bambo Msaka. Ndathokoza kwambiri, bambo Banda. Kumeneku ku chipani cha DPP kukuli ambiri amene akufuna mpando, Akabambe, Anankhumwa, I don't know kuti ena ndi ndani, mwina Amwanamveka, George Chaponda. Zitha bwino zimenezi? Kwambiri. Professor Arthur Peter Mutharika anapanga chisankho kuti mmene atachitire manage succession ndi yakuti amulole wina aliyense amene angasangalasidwe kuti apikisane nawo. So far sanafune kuti achite anoint munthu. Zili ndi ubwino wake zimene apangazi, chifukwa pakakhala ngati mpikisano pamakhala kuti the best comes out, amakhala kuti Alibe amene ali his favorite? Pakali pano sanatero, sanatiuze. Oh. Komanso zimatheka kuti mtsogoleri wagwira ntchito ndi wanthu nkuona kuti komatu ngakhale anthu akupikisana, ineyo ngati mtsogoleri ndikuona ngati wakutiyo akhoza kupitiriza ntchito yangayi mwabwino, chifukwa What is important is kuti legacy yawo ipitirizidwe mwabwino. Ndiyeno mwina sindikuwanenera pano, pazafika tsiku loti azafuna kutiululira kuti akomatu mpikisano ndi, koma mmene ndagwirira nanu ntchito, ndikuona ngati ine ndikuona kuti wakuti wakuti ndi amene angatisogolere bwino. Koma ndi ufulu wawo, komanso akhoza kusiya kuti zimenezo akasankhe anthu okha ku convention. So process ya succession imene asankhira atsogoleri athu Professor Arthur Peter Mutharika ndi imeneyo. Gululi muli anthu ndithu kuti ali ndi kuthekera kwawo. Ubwino ndi wakuti anthu onsewa akhoza kukhala mu boma lakusogoloko depending upon ndi kuthekera kwawo ndi mbiri zawo ndi mmene achitira kumbuyoko, chifukwa tizayenesesa kuti DPP izakhale yopitirira ngati DPP, komanso kuchosa zinthu zimene zatipangisa kuti tikhale ndi mayina oyipa ngati chipani. No, so mukudziwa kuti nthawi zina mmakhala ndi mayina oyipa? Bwana, palibe munthu amene amanenedwa zabwino zokhazokha. Ifenso tinali ndi ma critic athu amene amatizuzula. Amati chani? Amatizuzula. Amati mwayipa pa Dikira ndimazilize. Ndiye ngati sitichita acknowledge tokha kuti panali mavuto, ndiye kuti tikunama, tikubisa. Mwandimva eti? Amatinena zinthu zimene zikuchitika panozi, amatinena zinthu za nepotism, okay, amatinena zinthu za corruption. Mwandimva? Mtsogoleri amene atatsogolere chipani cha DPP akhale ndi kuthekera kuthesa corruption, not ndi pakamwa but ndi kuchita kwake, chifukwa So ukakhala muvomera kuti DPP was corrupt? Sindikunena kuti ndikuvomera. We are being accused of corruption and ifenso tikupanga acknowledge kuti problem imeneyo timayimva anthu osatana. Osati kuti problem imene tinali nayo ngati a DPP, kunena iniyo kuyankhula choncho. Ndiye kuti I'm convicting my colleagues. Okay? Tiadikire akukhoti agamule, chifukwa pali milandu ingapo imene ilipo. Ndiye tiadikire akukhoti agamule. Ine ndi umboni wanji kuti ndinene kuti akuti akuti amapanga? Ine ndine lawyer tu, ndiye sindimachita conclude za munthu chifukwa chongomva. Makhoti agamula, tiziwa kuti mavuto aja analipodi. Koma tinene nkhani ya corruption, bwana, panopo ndi mavuto. Kuposa DPP? Osati, sizingafanizireso. Muli ndi umboni? Simwe ndina lawyer kuti Pajatu zimene anayimba muyankhula zimene mukhoza kuyima m'bwalo la milandu nkunena kuti ndili ndi umboni wa corruption wa bomali? Ndikhoza kunena chifukwa cha zimene apereka a Transparency International, maripoti amene achokera ku ACB, ndi zimene ayankhula a president eni ake. Anali Powerenga maripoti ochokera ku ACB yonena kuti akuti atchulidwa, akuti atchulidwa, akuti atchulidwa, munthu wamkulu ngati bwana aja, a president aja, sanganene zimene zija kumachosa anthu maudindo ngati panalibe umboni. So ndikhulupirira kuti kumene kuja kunali kuvomereza kuti muje mboma mwawomo muli corruption yoopsa kwambiri. And ndikhulupirira kuti Malawi aliyense akuchita kuona. Inutu mmakhala Malawi momo, mwakhala mukuona marisiti a zinthu, katundu akuchokera kunja kuzafika Malawi muno muzina la anthu kuti anagula bwanji osadziwika bwino. Zonsezo zikukhala ngati zikutipasa chithunzithunzi cha corruption ya boma ili la Osayiwalanso kuti zomwenso zimachitikanso mu DPP, anthu anabweretsa simenti muno, nkhani idakali ku khoti. Zimenezo zili ku khoti. Ndakufotokozerani kuti mavuto amene analipo ndi DPP ndi ochepa kwambiri tikafanizira ndi mavuto ali pano. Kuona Malawi pano ikuvutika, IMF atikanira program kawiri. Ifetana mativomera IMF program, inali program anachita kuithesa Tonse Alliance government. IMF ativomera program kawiri. Bwana, dzikoli ndilotheka kulisintha. Anzathu aku Tanzania ndi utsogoleri wabwino anatha kulipanga 10 dziko lija kukhala middle income country pompano pompano. Zambia. Ayipasa 1 point chakuti billion US dollars support IMF. Ife ayi, atikhwachira utsogoleri. Ndiye ndibwerere mbuyo pang'ono pokha kuti ndimati ndikaona zimene ma mistake amene akuchitika pano, ndimamva chisoni, chifukwa chimakhala kuti sakuziwa kuti kodi apa tipange bwanji. Komatu mayankho alipo. Ndikupaseni chitsanzo. Panali nkhani yonena kuti bwanji munapanga bundle ESCOM? Ndive vuto longoti poti tabwera pano ndikumachosa anthu with frenzied emotions, anthu amene oti afotokozere kuti kodi unbundling inafunika chifukwa chani palibepo. Komabe kukhala ndi curiosity ndikuwerenga zinthuzi kuti chikuchitika ndi chani, kuti sangaziwe kuti unbundling imachitika chifukwa chakuti kumafunika kuti kumalawi kuno kubwere makampani ena a private azipanganso magesi kuthandizana ndi boma, chifukwa chachiziwikire kuti boma lilibe ndalama zoti lizipanga ma generation plants okwanira kuti akwanirise ntchito zimene zikufunika m'Malawi muno. Lero tikuyankhula pano, a President akupanga msonkhano wa za migodi investment, mining investment. Koma mining investment singatheke magesi akuzima amene akuzimiramo. So zikusonyeza kuti abwera kuzatenga boma koma safuna kulipanga understand bomalo kuti kodi likuyenda bwanji. Millennium Challenge amene atithandiza unbundling ali kuno Malawi kuno ndi Compact number 2 yoti atithandize agricultural commercialization. Ndiye tili busy kuwanenanso kuwasambwaza natiwonongera ESCOM. ESCOM company chiyambire chake sinapange invest in a power generation plant Malawi. Ma plant onse aja ndi investment ya boma. Tsopano akamanena kuti mwatilanda zinthu zathu zachizino, ndikumanena kuti panali katangale. Palibe amene anagula ijen, anagulisa machine Kapichira, palibe amene anagulisa Tedzani, palibe amene anagulisa Nkula. Those ma item amene aja anapangidwa transfer ku EGENCO kuti ntchito ya ESCOM ikhale yongogula magesi kuchokera kwa makampani amene amapanga magesi. Ndiye chiyambire chija ndi kampani imodzi yokha imene yapanga magesi a solar. Koma timayembekezera kuti ESCOM izipanga advertise kuti tikufuna magesi mwakuti pakuti kuchokera ku mphamvu yakuti. Sizikuchitika, angodalira magesi amene anapangira amene ali ku EGENCO aja. Tsopano ziwani ichi, boma la Tonse litabwera mboma linayamba kudana ndi ma machines amene boma lathu la DPP linatenga ku Aggreko kuti lizipanga machine 70, 78 megawatts. Akuti zinali zodula. Anali zinali zodula, si agreement yabwino. Boma la nzeru, ngati zinali zoona, anakachosa imeneja ndikubweretsa magesi ena abwino osadulawo so that tikhalebe ndi 78 megawatts yo or more, chifukwa amene amabweretsa 78 megawatts sinali kungoti tibweretse magesi koma kuona kuti Malawi muno magesi ndi osakwanira, tiwonjezere. Tsono iwo anangochosa osawonjezera. Tropical Storm Ana ndikuchosanso magesi 128 pa Tedzani. Sikufuna kwa munthu, adakakangalika kuti kodi poti magesi amene achokanso. Sakukangalika. Apanga chani kupatula kulira? Apanga chani? Kupatula kuta, kupatula kuta. Pepani, apanga chani? Apanga chani Malawi muno choti mundiuze kuti aonjezera 1 megawatt chipangikire Tedzani? Palibe, chifukwa bwezi titamva kuti apanga advertise tifuna deal yabwino ya 6 months or 1 year yowonjezera magesi, tikukonzanso Tedzani, ndipo inu akuwuzani kuti Tedzani itha liti? South. Sorry. December. Sorry, Kapichira. South December. Ayamba ntchitoyo. So tizingowuzidwa zinthu mwina zoti sizitani, sizitheka. Koma between now and December makampani amene amadalira magesi. Sakutheka, sakugwira ntchito. Munthu yemwe upanga welding kukawale akungokhala, wometa ndi magesi sakupanga ndalama, koma munthu yemweyo nzene apite akadyese banja lake, kugula katundu wodulaso, koma sakupanga ndalama. Tibwerere ku DPP. Inu timayikonda kwambiri DPP. Ayi, chifukwa chake tili pano. Ziko. Chifukwa chake tili pano, chifukwa tabwera kudzakamba za DPP. Ine ndifuna kukamba za dziko, patipitiriza mufunsa mafunso eti. Ehe, amene mukupikisana nawowa muyankhulana? Onse. Ndana nkhomomwe? Eko basi. Oh. Kwambiri andankhumwe ndimayankhula nawo. Afunseni mukachoka pano, mwayimbire foni kuti amsake muyankhula nawo, akuza ndikuologera kuti ndayankhula nawo siku lakuti. Mumayankhulana kuti cha? Timayankhula zokhuzana na chipani. Yeah, because I'm saying kuti Koma ndiye bwana mpaka ndiulule? Ndi zimene zikuchitikazi, mukamayankhulana nawo mumati chani? Si tisamaone zinthu zimene zikusokonekera kuti zitilepherese kukonzanso zinthu. Ndiye pamafunika kuti tiziyankhulana ndithu, even m'mavuto momwemo, kuti tipeze mayankho. Tikumamva kuti Amutharikanso ali mchidwi choyima. Amchacha akamalankhula, Amutharika muime. Ndiye ndi mmene mwandandiranamu mulimba, Honorable Msaka? Inetu mawu oti a President Professor Arthur Peter Mutharika afuna kuyima, timamva kwa wanthu, osati kwa eni ake. Andi amanena kuti sumawoloka mlato usanafikepo. Nde a Professor Arthur Peter Mutharika sananene kalikonse kankhani imeneyo. Chimene tikukumbukira ndi chakuti ananena kuyambako kuti, "Ah, ndichita retire from politics after this." Chimene tikukumbukira imenecho, kuti asintha maganizo sitinamve. Mwamangidwapo? Kamodzi. Kamodzi. Milandu imeneyi sichita dampen your race towards the candidate ya DPP? Mlanduwo unatha. Tinamangidwa, ngati mukumbukira, nkhani ya midnight 6, mwayikumbukira imene ya transition pakufa kwa Professor Bingu wa Mutharika kuzalowa Excellency Joyce Banda. Ndikuwuzeni chimene anthu ambiri saziwa Malawi. Cabinet inakumana malingana ndi mmene amakhalira malamulo kuti ichite decide how do we proceed ndi transition. Ndiye panali funso lakuti, kodi amayi Joyce Banda apanga chipani chawo chotsutsana ndi chipani cha DPP, chotsutsana ndi boma, ndive? Kodi munthu ameneyo ndi vice president iso wa dziko lino? Because concept ya vice president ndiyakuti amakhala in alignment ndi president. Ndiyeno cabinet sinachite decide. Funsolo ndilovuta kwambiri, lofunika kuti khoti ligamule kuti kodi zimene anachita mai Joyce Banda lija, did she remain vice president wa dziko lino kapena iyayi? And anapasa instructions Honorable Minister of Justice at the time, awuzeni anthu anu ayankhe apite ku khoti, funso limeneli liyankhidwe sangasanga, chifukwa chakuti ngati according to law mai Joyce Banda analibe president, sorry, vice president wa dziko lino, according to the constitution anayeneka kukhala munthu amene anayeneka kutenga mpando wa president. Koma court linakanena kuti Joyce Banda si vice president wa dziko lino, then constitution yomweyo ikunena kuti then cabinet ikumane, ikambirane ndipo isankhe mmodzi wokhala president pakanthawi kochepa kuti chisankho chichitike, president asankhidwe. What the cabinet did was to ask a cabinet minister of justice to go to court and seek a judicial interpretation. No, now treason imene amatipanga charge. is taking over government or attempting to take over government by unlawful means, mamve, osasatira malamulo, kungapose bwanji kusatira malamulo kupatula kupita ku khoti? Inuyo, did you have doubts at Yes, it's very doubtful. Our Attorney General, now deceased, Honorable Mbendera, if you listen to his statement in the commission of inquiry that followed, mandimva, ananena kuti nkhani ya Joyce Banda ndi nkhani ya Achilumpha ndizosiyana. Achilumpha anangosiya kupita ku cabinet, sanapange chipani chawo, sanapange kalikonse, pomwe a Joyce Banda anapanga chipani chotsutsana ndi Professor Arthur Peter Mutharika yemwe anali president wawo. Ndiye mukawerenge commission of inquiry, ananena kuti m'maganizo mwawo court inakagamula kuti Mai Joyce Banda sanali president, sanali vice president wa dziko lino m'maganizo mwawo. Honorable Maxon Mbendera anali mu cabinet meeting imeneyo ndikuitchula ichi, imene timafunsana zimenezi, yomapita ku khotiyo. So no, ine ndipange doubt or ndisapange doubt, sine wogamula kuti Mai Joyce Banda anali vice president. Sanali wina aliyense wogamula kuti Mai vice president anali vice president. Khoti ndi limene linayenereka kuti ligamule chinthu chimenechi. Koma nkhani ija, Malawi nthawi imeneja munali mati nthengenenge eya, and imachedwa kuti igamulidwe nkhani imeneyi, and kuti tichedwe kwambiri mwina dzikoli panakakhala ziwawa zovuta. I think there was an executive decision imene inapangidwa kuti zisiyeni, atenge Mai Joyce Banda, anatenga mpando. Ndiyeno nkhani imene timayimbidwa ife ndi imeneyo. So palibenso nkhani ina iliyonse? Idatha, Pamutu pano palibenso pa nkhani ine ina? Ndimagona pa pillow, pillow amene timamutchula the softest pillow, which is the pillow of a clear conscience. Mulibe mantha ndi nkhawa ina iliyonse? Palibe, tilibe mantha ndi nkhani ili Akamakamba yonse. zakatangale nthawi imene munali Palibe. SPC kanduna, Palibe. palibe amene anganene kuti Palibe. tabwana mudzafotokoze izi? Ayi, palibe, ndikusimikizirani. Ma delegates muli nawo in touch bwanji aku convention imeneyi? Chifukwa chakuti tayamba ku tachita announce, ma delegates tikukumana nawo, koma tipanga intensify. Aliyense amene ali candidate akulolera kuti adzikumana Iwo anzathu anayamba kaletu. Anzanu ake ati? Anzathu ena onse mwatchulaja. Oh. Anayamba kukumana ndi ma delegates. Inu namene mwabwera mochedwa? Ife sitinabwere mochedwa, tili ndi style yathu. Oh. Palibe amene anapanga announce candidature imene tinapangira ife muja pa press conference. So tili ndi style yathu, and tikuona kuti style yathuyo ili ndi effectiveness. Anthu amapanga za mchembere za ndonda kuti awa apanga izi, nanenso ndiwathamangire pange zomwezo. Munthu amene umakhala kuti uli kuganiza, timati thinking outside the box, umayikira handle nkhaniyo mwa mtundu wina. How sure are you kuti convention akayitanitsa chipani mukawina? Ine ndili ndi chikhulupiriro kuti ndikawina, koma ndisaderere azinzanga, chifukwa amanena kuti mwamuna nzako mpachulu umalinga utatani, utakwerapo. Koma ndinakhala kuti ndilibe chikhulupiriro kuti ndikawina, sindakayiyamba nkhaniyi. Kupanga announce mochedwa, ena anayamba last year kupanga zawozo. Kupanga announce pano chifukwa mwini wanga ndili ndi program ndi action plan yoyambira pamene. It needs money, it needs time, Yes. it needs traveling. Yes. Ndinokonzeka muzonsezo? Kwambiri. Nthumba mukulimba? Komatu tinene kuti, ndikuwuzeni bwana, Yes. munthu amene ngati bene muliti sunabepo, chuma chako chimakhalabe cho chamuyezo. Chabwino. Ehe. Ndiye ife timapanga spend ndalama malingana ndi imene watidalitsira Chauta. So sitingakhale ndi that flexibility kuti tizitha kuwononga 1 million pa tsiku. Tiyitenga kuti? Eh? Money yoti waipanga eni muvutikira, umayipanganso spend. Siyana ndi yakuba. He, ndiye ifeyo tizipanga spend. Alipo akuchita spend zakuba? Ayi, Kuchita? Palibe, sindikumuziwa. Oh. Eh. Atakhala kuti mwawina sinu, awina mwina ndi Akabambe, Amwanamveka, Alankhumwa, Achaponda, ndinu okonzeka kwa sapota? Anzanuwo mutakhala kuti simunaupeze mpando uwu? Full support, because anthu amenewo azaona kufunikira kwanga pa ntchito yawo, kaya ndizakhala mu cabinet, kaya ndizakhala muchipani chabe, kaya ndizakhala Malawi muno ngati citizen. Akazandifuna ndizathandiza koopsa kuti dziko lino lizayende bwino, chifukwa tikamathandiza sitimathandiza makamaka munthuyo, andimva? Timathandiza dziko. So my loyalty ku dziko lino, my patriotism will make me help them to make sure that DPP succeeds in kupanga save Malawi izachite bwino. So if you are patriotic to this country, Yes. atakuitanani kaya atonse kuti tithandizeni, muli willing to show that patriotism? Kuthandiza mwa mtundu wanji? Anga simati Ndikukamba za DPP Or you can only thandiza DPP? No, sindikutero. Atakhala kuti andifunsa anduna aza energy kuti apa ndipange bwanji, ndiyauza. Poti munakhalapo minister wa energy. Ehe, chifukwa ndikuziziwa. Atandifunsa anduna aza Ma blackout atikozothana nawo mwamsanga? Musayiwale kuti nthawi imene ndinali nduna kunayambika panga prepare for project yakamwamba, mwaikumbuka? Mhm. Eya. Timafuna tipange produce 350 megawatts Ya coal. Ya coal imene ndawerenga dzulo ndi mtima wosangalala kuti tikufuna kupanga 350 megawatts pa Mpatamanga ya madzi. Koma ndimangofuna ndiachenjeze anthu nawo kuti yes, ndi bwino, koma chaka chimene mtsinje wa Shire suzachita flow bwino ndi mphamvu, chaka chimene mvula sizagwa bwino, pomwe Shire azapange flow mochepa, ndiye kuti tizakhala ndi vuto. Ndiye kuti we are putting all our eggs in one basket. Tipange diversify ma location, mandimva, kupangira energy ndi ma energy sources, kuti ndi technology yanji. That's why timapanga Kamwamba uja, komanso kumpoto uku kuli Rukuru, I think, no, Rukuru, North Rukuru. Palo malo ena achiti matchula pa Lower Fufu, eh? Pamenenso pamene tikhoza pangapo generate magesi okwanira ndithu. Titapanga pamenepo, ndiye kuti magesi machokera kumkula kuyenda all the way transmission kafika kumpoto, ndiye kuti magesi tizichitira kumpotoko. Nthawi ndi imene yachita njiru. Funso lomaliza: are you one of the favorites wa Mutharika pa convention imene ikubwera, yes or no? Ayi, sindikuyankha ni yes or no. Ndikuwuzani kuti a president akufunira wina aliyense zabwino. Including Anankhumwa? Iya, ndisanene choncho, sindingayankhulire. Amatiuza kuti akamanena kuti ndikufunira wina aliyense wabwino, amanena amene azaloledwe kupanga kupita ku convention iko. Ndiye ngati Anankhumwa ali munthu woti akaloledwe kupanga convention, You have doubts kuti Anankhumwa akhoza osakalowa ku convention? Ndilibe doubt imene. I think akhoza kukapita. Ndimafuna kuti muyang'ane kamera iyi. Imene. Amalawi, titayiwala zonse zimene takamba pano, mawu anu omaliza ndi otani? Mfundo imene Amalawi they should take home kumaganizira za Bright Msaka amene afuna kukhala president wa DPP, mawu anu ndi otani, bambo Msaka? Ine ndikuganiza kuti Muyang'ane kamera. Pofunika kuti tikonzenso chuma cha Malawi. Number one, economy ili pa deathbed, tiikonze. Ine ndakhalapo nthawi imene Malawi wino economy yake imayenda bwino, ndakhalapo nthawi imene economy ya Malawi ino imapanga rise kukhala number 2 pa dziko lonse lapansi, second to Qatar, if I'm not mistaken. Ndimadziwa chimene chimachitika kuti zinthu zikhale choncho. Ndakhalamonso Malawi muno economy ya Malawi ino ikuvutika, ndakhala mu Malawi muno mafuta akupezeka, ndakhala Malawi muno mafuta akusowa. Ndikudziwa chimene chimachitika kuti mafuta azipezeka, ndikudziwa chimene chimachitika kuti mafuta azisowa. Ndiyeno tikonze economy choyamba, first and foremost, kuti Amalawi azipeza ndalama, komanso zinthu zisamangokwerakwera, moyo wa munthu uzipita patsogolo, osati kuti ungati umalandira 100 kwacha. Mmawa ugule zinthu zochepa ndi 100 kwacha ija. Pamafunika kuti moyo wako uzipita patsogolo kuti ndi 100 kwacha ija either ugule zinthu zambiri kapena mawa uzipeza 120, 150 kwacha. Ndiye kupanga manage economy kuti Amalawi azipeza ndalama. Ndipo funika kupanga manage bwinobwino civil service, kupanga manage bwinobwino expenditure ya dziko lino, kupanga inspire industry kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo, productivity. Timanena paja kuti Malawi ikhale a producing and exporting country other than an importing and consuming country. Let's return to that. Two, Malawi ikhale dziko logwirizana. Ineyo ndimapanga ascribe to the cultural groupings that we have in Malawi. Those must be harnessed kuti akhale ma building blocks, ma pillars omanga a strong nation, not a divided one. And the trick in there is to make sure, mmene ndanenera muja, kuti munthu wa kuMsanje azamudalire Bright Msaka kuti ndi president wanga, munthu wa kuChitipa azachite feel chimodzimodzi kuti Bright Msaka ndi president wanga, munthu wa ku Mchinji azachite feel chimodzimodzi ngati wa kuMangochi azachite feel kuti Bright Msaka ndi president wanga, kundichita own, because mmene ndizachita kumeneko kumaderako azakhulupirira kuti a president awa siakuMachinga koma ndi a dziko lonse la Malawi, zomwe sizikuchitika pano. So ndinene kuti mavutonso amene tikuwapanga face panowa, za fertilizer, za chani, za mafuta, chakudya, chimanga, kuti kumakufika kumagula chakuma 18,000 lero, nanga kuli bwanji mu January? Komanso tizaonesesa kuti Amalawi ovutika taafikira, taapasa cushion kuti moyo wawo ukhaleko wabwino. Ndiyeno nkhani yokuti mundifunse, zonsezo zikulowa momwemo mu economy, national unity and managing the lives of people, enabling them to earn more money so that they can look after their families. You are certain kuti mutawina ku DPP ngati candidate mukhoza kudzawina masankho a dziko? Ine ndikukhulupirira choncho, ndipo nthawi zina ndikamakhala ndimaona ngati actually the bigger hurdle ndi convention iko, osati The bigger hurdle ndi ku convention? Yes. Osati za national? Dziko, ayi ndithu. Uko mudzangodutsa mosavuta? Kuti tizadusa kumene kuti tidzasesa, chifukwa Amalawi atopa, Amalawi akhumudwa, Amalawi akulira, tikulira Amalawi. Malawi muno dziko limene timaliyembekezera lija lino. Honorable Bright Msaka, ndikuyamikeni kwambiri Ndathokoza. pokhala nafe Bwana. madzulo ano. Zikomo kwambiri. Zikomo. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Ndinali ndi the Honorable Bright Msaka, DPP Vice President wa Eastern Region. Ndine Brian Banda, m'malo mwa ife tonse kuno ku Lilongwe tingoti mwakoma nonse and goodbye.